Uçaklar neden 7 günde bir yıkanmak zorundadır? İlk bakışta sadece dış görünüşe etki ediyor gibi gözükse de kirlilik uçaklarda hayati sıkıntılar doğurabilir. En basitinden toz ve pisliğe bulanmış bir uçağın üzerindeki çatlaklar anlaşılmayacaktır. Hava hızını ölçmek için kullanılan pitot tüpleri tıkanacaktır. Hepsine ek olarak zamanla uçağın ağırlığı ya da dengesine bile müdahale edebilir. Tabii ki uçakların temizlenmesi de normalden farklı cihazlar ve yöntemlerle yapılıyor. Ayrıca son olarak da yolculara karşı iyi bir görünüm sağlamak da her markanın istediği bir durumdur.